Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду, керстаге салам дала мега аьлла. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Муслимас далийна хьадисехь: «لا تبدؤوا اليهود ولا النصارى بالسلام». Шу дуьххьара дӀа ма дуьйлалойла я жуьгташца а, я жаӀарийн динехь болчаьрца а салам далар тӀехь. Иштта муттафакъун хьадис, муттафакъун Ӏалайхи дина кхечу хьадисехь боху: «إذا سلم عليكم أهل الكتاب فقولوا وعليكم». Нагахь санна я жуьгташа а, я жаӀарийн динехь болчара а шайга салам делча, «Ва Ӏалайкум» олийла аша, аьлча кхин тӀех ма дуьйлийла шу аьлла. ТӀаккха иштта сурат Ниса чохь деана аят ду: «وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها». Нагахь санна шайга шу декъал дича, шайга салам делча, аша шайга делла долу салам дӀалойла я кхин совнах долийла шу аьлла. Цу аятан тафсирехь Ӏеламнаха бекъабелла, керстаго салам делча хӀун дан деза аьлла. Масала, керстаго «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ» аьлча хӀун дан деза аьлла. Цхьаболчара, уьш кхаа декъе бекъабелла, цхьаболчара «Ва Ӏалайкум» ала, кхин совнах ма вала аьлла. Кхечара, царах цхьаъ имам ШафиӀи ву, рахьимахуллахӀ, «Ва Ӏалайкум ассалам» ала, амма «Ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ» ма ала аьлла. Амма, валлахӀу аӀлам, гутто нийса дерг, керстаго нагахь санна хьоьга салам делча, «Ва Ӏалайкум» ала, амма нагахь санна цара хьоьга салам ца деллехь, цаьрга салам дала гуттара мегар дац, дуьххьара ас аьлла долу сахьихь шина хьадисан тӀе а тевжина. Вуьшта Ӏуьйре дика йойла, суьйре дика йойла ала цаьрга мегар ду, хӀунда аьлча и салам дац. Иза ала мегар дац, нагахь санна ахьа аьлча, царна хьо цхьа лахара, цхьа гӀийла, хьо шайх цхьа кхоьруш, иштта хетар далахь. ВаллахӀу аӀлам.